Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi channel saya ZMP. ZMP. Oke guys, hari ini saya dapat orderan Maxim ya. Kita jemput penumpang dulu, guys. Ya. Galon belum? Helm, Lek? Boleh. Oh, dak ganti lagi sudah. Ini baru. Ayo. Depan pom bensin ya, kan? Iya. Iya.